noh , puhume juttu ka juurde või ? Kuidas 8 rubla ja 50 kopika eest saad osta endale sellise meelelahutuse , et seest keerab tükk aega . küll on hea olla pärast . Jäki . on nii , Tanel või ? absoluutselt jama jah . tegelikult allaminek on palju lõbusam . üles sõites oli küll konn kurgus . see on see kõige rõvedam koht , kus läheb hästi äkiliselt alla . aga järv on ilus . paneks lõpsu sinna . ja tüdrukud on ilusad , kes vastu sõidavad . oi jah . kindlasti siit filmi pealt vaatad , et ei ole pooltki jõudnud tegelikult kangel . otse auku minnes . bandiit . bandiit . vähemalt reied ei valuta homme . eilsest . eile käisime selle mäe otsas . terav tipp vasakpoolse . natuke muusikat seal . jedu magada õnneks . hea küll . mõnus . liiga maasse hakkame jõudma , hoolikam kaamera harju , ai jumal , need hakkas kõikuma . jess . see on lausa rõve ju , aitab küll .